Bon, le sel problem ki ena dan nou pei, se ki dimoun pe bizin kasiet, ouswa al lexteryer pou zot gagn bann medikaman. E bien souvan defwa, zot gagn zot medikaman, kan zot rant Moris, zot pa kapav servi sa. Zot retourn dan bann medikaman farmasetik, e la, zot ena boukou bann side effect. E seki malere osi, ena bann dimoun ki pe rod bann medikaman, bann swin a baz de kanabis, me pa pe gagn li. E parski par rapor a nou lalwa, ena enn problem, kot kan ou koz kanabis, dokter pa signe. E pourtan bann dokter dan Moris pe sign bann ladrog dir ki dan Dangerous Drugs Act, kouma petidin, morfinn, kokainn, lopiom, res zis sa. Me li pa normal. Savedir dan lalwa, deza ena kelkepar kot li kapav donn enn lespas a medsinn, bann dokter. E nou lamars, nou pe dir ki tou bann dimoun ki vremem dan lebezwin, nou pe lager, nou pe fer sa pou zot, dan enn fason, e osi nou bizin zot soutien. Plis bann dimoun ki'nn itiliz le term kanabis pou a bann fin kiltirel, politik, ou ninport ki benefis ki ena avek laplant pou zot bien personel, ki li larzan, ki li medsinn, ki li spiritielman ou kiltirelman. Ena bann individi dan pei la mem ki itiliz sa plant la ou mem filozofi la. E, wi, ti a voudre trouv zot zordi, si zot gagn mesaz la atraver lapres, ti a voudre trouv zot plezan, sirtou dan sirkonskripsion nimero 19, kot nou ti veki 1999 dan sirkonskripsion la. E dayer, enn gran personn ki'nn deklans le pa, setadir Feu Kaya limem, ki amenn sa lalit la very close to success. E ti a voudre trouv zot zordi, e osi sa kat parti politik ki pe itiliz sa term kanabis la, e osi bann dimoun ki itiliz sa kiltirelman dan zot bann bien personel. La, se fer tou dimoun pran konsians ki kanabis se enn prodwi ki kapav ed nou dan plizier fason. E premierman, dan kote medikal, dan kote indistriel, e se sel kiksoz ki kapav redonn nou lekonomi enn nouvo direksion. Kann a sik nepli marse sa kantite la, textil lizinn pe ferme enn deryer lot, me res lor enn monokiltir, zame li pa ti enn bon solision, me nou ti kapav pran enn desizion, legaliz kanabis dan tou so form, pou ki nou kapav donn Lil Moris enn nouvo souf, ekonomikman, medikalman, indistrielman e dan tou fason ki zot kapav. E se osi enn kestion de ki nou pe fer ek nou sosiete, parski, anfet, parski nou bizin realis ki nou an 2019, 2020 pe koste, tou bann pei dan lemond pe trouv bann solision, ek nou, nou pe kontign avoy dimoun dan prizon koz kanabis, alor ki nou bann prizon li ranpli ek sa bann dimoun la, kan zot pe sorti, zot pe sorti avek maladi, zot pe sorti avek tou kalite, zot lor ladrog dir, me nou bizin kapav trouv enn solision, parski nou pa kapav, zordi nou an 2019, nou pe kontign avoy dimoun dan prizon koz enn pouliamas, sa li pa lozik, ek li bizin arete, pe inport ki gouvernman ki vini, nou dir, li bizin kapav trouv enn solision pou tir sa bann dimoun la dan 13, parski se pa zis sa dimoun ki pe al dan prizon la ki pe gagn beze, se so fami.